Reaccionó, ya sé. ¡Au! ¡Qué imbécil! ¿Saben qué ha hecho? Esa es una lavadora y creo que ha metido el celular. Por eso lo ve girar. Pues es peligroso. ¡Qué imbécil! Ay, ¿por qué los hombres viven menos, pe, hermano? ¿Cómo metes la cabeza en la lavadora? ¿Qué te pasa?